Jameun na padé tu. Padé lam dayah 17 thon ka. Beuna beurah-beurah jalan padé jameun? Na dia. Padé na tu. Di gobnyan sapeue hanjeuet. Di gobnyan jurusan jameun basa nyoe, gobnyan jurusan dayah cut nyoe. Hana listrik tu banyak tungkeng. Tu, gru, gru. Nyan gak rhah tangieng teungku nyan buet. Gak tah ateueng blang teungku nyan gak macam hana beuet. 17 thon gak hana beuet. Óh lheueh nyan teuroyong nyan, kepala teuroyong yue peujeumoe. Ubena nyang keureuja hék teuboh nyan meunan. Ka 17 thon lam dayah, geutéh lé gurée. Apa deh, teumpat lôn Abu. Neucok tima saboh. Neujak seuet WC lé. Bukan salah. Sapat gurée mandum. 77 droe gurée. 77 droe gurée masa padé beuet. Geutanyong lé teungku, soe-soe nyang na ikhlas, sôk luweue beuhe, sôk bajée pungoh, jameun WC hana meunyéng. Hana meunyéng WC jameun. Kueh kulam saboh, peugöt yaitu seumén jorong, tuh ék nai di. Geutak u ék droe-droe jameun. Hana som-som ék jameun lagée nai teubiet meunan nyoe, nyoe nai, meunan nyoe. Deuh ék droe-droe teuh. Rayeuk buet ék kreueh gata teuh. Ka meuhayak-hayak nyan, ka meulapéh-lapéh meuhayak pak ék. Tanyong lé Abu bak padé, bak unyueng nyoe kira-kira soe na ikhlas. Jak seuet WC jak. Tapi bék leubeh meusidroe keureuja, bék pakai ngon. Meusidroe hana teuh, seuet WC sot. Cukôp kheun maté ék han. Nyoe jaroe padé jeuet lôn Abu. Insya Allah jeuet lôn seuet WC. Aku dah padé nyan, nyan peugah khém dah padé peugah khém. Eh? Jadi peugah khém lôn ureueng ka padé. Gobnyan sôk luweue beuhe laju. Geucok minyeuk panyöt dan itée keu pangka. Asai ka geupeuet nyan, peuet lé geupeuet minyeuk panyöt untuk geupeureudam bèe, ya. Nah. Mulai beungoh cok uroe geujak lam paya gak meulangue ka rhah droe yakin. Seumayang leuhô geutreun lom. Poh 6 seupôt, seuleusai geuseuet WC, geuseuet ék. Gleh mandum WC mandum. Nyang laén toh aju nyan. Nyan geurhah geuboh aju, ata-ata barô nyan geuboh. Ka. Sehingga ka seuleusai mandum, ka abéh meugah meusaboh dayah padé teupit tukang boh ék nyan. Nenek geuh nyan, nenek geuh nyan hana geubu, hana bita. Jadi jikira yaitu ikalon sinis geuh nyan bahasa inong. Eleh that, eleh that ka padé. Jadi lé gurée nyan geunilai teuh dari phon geuseumeubeuet ka 17 thon, sidroe geuteumeung ureueng. Sidroe geuteumeung ureueng nyang tunduk, patuh dan taat sesuai aturan, hana meulanggar agama. Padé. Meugeupeugah teuh cegok. Geukheun lé gurée bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana. Deungon sifeuet gaséh sayang nyang na bak Droeneuh, èleumèe Droeneuh, ya Allah, nyang hana bataih jan, neuplè èleumèe nyan keu padé deungon beureukat jujur, patuh dan seumatéh padé." Sehingga padé meugeulumpoe teuh. Geulumpoe lé padé, geupeuab beulukat lé Abu lam babah. Nyan geutai babah ka deungoe. Cuh, cuh, cuh lam babah, lhèe goe lam babah. Sehingga padé treuk teukeujot, watèe ka deungoe leuboh tuk, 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 tuk. Teubayang ju keulumpoe nyan geujak Abu, geujak peuab beulukat, meujampu ngon tumpoe. Óh lheueh nyan geutai babah lhèe goe lam babah. Geuduek padé bak pintoe bilék, "Ya Allah, peue makna lumpoe nyoe?" Geubeudôh laju geucok ija rhah geujak manoe, lheueh geumanoe-manoe geuwoe bilék geuseumayang sunat fajar dua rakaat, sunat fajar sunat bilék geuseumayang. Sunat gohlom tuboh, sunat fajar nyan sunat geuseumayang bilék. Nyan baru tajak jamaah, nyoe mita pahala saboh teuk. Sunat seumayang sidroe na. Nyan baru takuprak-kuprak droe lam kawan. Nyan hai ka lheueh sunat fajar nyan. Geusunat fajar di Padé kalon teuk droe. Jadi perasaan laén nyang layang-layang, nyang layang-layang. Jadi Teungku di Abu uroe nyan han meuteumé seumeubeuet. Meukarat. Lheueh sarapan pagi, geukheun lam padé, geutamong rumoh dah. Tamong teuk, nyoe droeneuh uroe nyoe neuseumeubeuet lam tolo. Kiban seumeubeuet lôn, droeneuh uroe nyoe neuseumeubeuet lam tolo, duek bak lôn duek inan seumeubeuet. Meunan kai por oh lôn bak lôn. Meunan seumeubeuet teuh, oke, oi, lambong kuyuh. Hana piléng, hana piléng. Meubeuet oh, tan tiada. Ya, pukul lagèe peurintah kai. Geukheun lé keudè lôn Abu nyoe seumeubeuet, bang, nyoe po bak u droe nyoe lôn. Peuna bunoe nyoe laén, nyang bèk seumeubeuet. Tapi lôn yue laén lôn. Ubena bah rhah tangen, ubena bah jak catok ateueh ulang, ubena bah angkot bijèh, ubena bah jak u glé ka sép. Ka peutuho droe. Uroe nyoe droeneuh seumeubeuet. Bak watèe lôn seumeubeuet, seumeubeuet titik. Wéh, han jibantah, han geupeugah dua goe, keu lhèe han bantah lé nyang padé. Nyan geujak aju, ma lôn meukitab nyan, dan jak u rumoh cok kitab lôn ék seumeubeuet. Tupah seumeubeuet nyan. Tupah karangan Ibnu Hajar Al-Haitami. Cok lé padé tupah jilid 6 nyan geujak ék geujak seumeubeuet. Geujak duek ju bak bangku seumeubeuet Abu. Bai ék uroe nyoe ha padé kubu inan. Aneuk abu-abu uroe meunan lé, hana ada. Padé hana droe geuduek, geuduek geupék mata, bro, geupék mata, bro, lagèe bang, ya Allah, nasib lôn. Lôn na meuding ya tak teungoh peuet seumeubeuet peuet, nyawanya kempet-pet. Ureueng 70 droe murit. 77 droe murit, masuk a padé, awak laén 76 lah tu. Geuduek ju padé. Watèe geuduek padé, sang-sang Abu sampéng, ka jeuet buka kitab, yue baca. Nyang meunan sang. Jeuet yue baca baréh bak ureueng nyoe salah sidroe laju, droe teuk phon kitab na lôn. Ureueng nyoe adak lôn gakui ureueng kaban, lôn nyang na Abu yue seumeubeuet. Maka salah sidroe droeneuh geubaréh ju. Apa deh bèk puru droe deungon na kulambong ju. Kai deh kan? Marah-marah tadi. Hai pokok pun lambong pun rhom yue, pokok ilong amanah Abu yue seumeubeuet. Pokok baca baréh keu geumeurah. Nah, na awak keu baréh ju. Pas lôn baréh ju. Bukan. Meuseubut lah padé. Bermula ini itu sebenarnya seumeubeuet serak. Geuseumeubeuet leubeh mantap watèe deungoe lé ureueng nyan 76 droe. Sehingga meuteukheun lôn nyang tahun. Hana lé jimak kita kata tahun nyang padé. Kitab pun laju-laju, awak nyan mata teupadé ngon dua teupadé. Hei, droe nyang puluh kuat puluh iban padé. Jadi geuseumeubeuet laju, geuseumeubeuet laju sehingga sampai piôh peuet azan. Mandum teungoh meunan geutanyoe. Kira-kira ureueng nyoe pat na nyang kira-kira kureueng. Sidroe na teuk ditanyong tan teuk tan teuglong ureueng. Abak ubalek lagèe ureueng malam anak tan lok meulimong lagèe padé nyang na geumburu. Maka ka keu meu'ah, watèe meu'ah, ayah na yakin. Meu'ah meunoe meu'ah. Hai meu'ah ban buet. Meu'ah hai meu'ah. Susah hai mandum, susah mandum. Masalah padé. Ingat itu cara. Ya, kami tak ada. Nyan tu laju tuku-tuku, yue tui seumayang, nyan leuho, yue padé ka keudè imum. Abak masa nyan, abu nyan keudè imum lagi. Keudong imum kogok laju, ilahi Rabbi, doa ratib, doa duka, sallallahu. Awak-awak nyang kon gurèe nyang meu'ah, gurèe nyang meu'ah. Hai meu'ah, yo, yo, dari mana padé. Jadi, watèe ka trön jamaah leuho baru geupeugah-peugah, peugah-peugah, bak duek-duek, dua, bincang, bincang, bincang. Trön tu, peue na padé, lagi macam tiba-tiba kuayu seumeubeuet. Galak peue nyan jak boh ék baroe. Nyan testing tanyoe. Jak beuh kueh WC nyan treuk ngon timang jaroe meulabu kuneng-kuneng di dan krak, ya. Rupanya testing nyang lewat teh apa deh. Rupanya nyang lewat teh apa? Apa deh? Maka mandum bina malakah nyang na bak gurèe, mandum pam masa boh ka padé. Peue na peugah nyan? Tanyoe lam dayah, kon meucéh ranting ha. Tanyoe lam dayah kon meucéh cita-cita ureueng keu beuna cita-cita ureueng keu sa. Hana meurukok, hana beutôi Tuhan. Tapi yakinkanlah kon meucéh, yaitu jinoe ka deuh sidang kita meucéh. Jinoe glah sa ka dua rasa meucéh. Nyang penting beupatéh peuraturan. Nyang penting patéh peuraturan di dayah, bèk teupèh até gurèe lam lokal beungoh, leuhô, seupôt, tuha, malam nyan. Bèk peugah prang gurèe. A geupeugah B, dua buet, C geupeugah C, nyan hana putèe. Ajak buet.